Hello, hello. Kisalay don khairi gadi. Sabangka. Kisalay riri gadi. Loy don khairi gadi. Hello, comment khairi kisa. Lay ro riri gadi. Comment og lay ro khairi gadi. Gay norok bay Abhir ko phaijaya balok suka angkai norok bay malaya balok suka angkai tini taisa norok bay kok salainani hing phaimani angkai amono kisa lay ro riri gadi angkai comment rok khalai gadi angkai norok kok sakai se angbo kok sanani angkai kaisa se kok sunai kare angkai ba angkai amono kisa comment rok khai baidi. Ani yang comment kuchajak do ani yang comment kuchamani bagui sari kaha mini tamo sa mo happy new year hai dodo light tamo comment poria mane ani yang comment kuchai tonga do omni bagui comment poria do khotora yang dodo light hambai hambai lari mane bagui khotora yang light on kemen bagui bai monjo tamo comment poria mane comment ani yang comment kuchai tongo angkai omni bagui comment sinungje ani yang comment nungje ani bagui comment porin tongo oma bo comment se nugel mane ani yang mane comment phaya do mane comment kuchai tongo do comment kuchai tongmani bagui angkai ani yang comment se phaya comment nu nen mai ani bagui de ongkha comment kuchai tongo do omni bagui comment por je ang dong hanong ni tabuk sang nungo bai monjo tamo khai tong san chaka rahul dema angkai hai no tongo rahul ing chaka happy new year rahul chaka angkai bai monjo nung kaham da tong ke tabuk tamo khai tong ke rahul nung ke tabuk tamo khai tong laidon hambai rahul nung ladi mana bagai bela bela hambai rahul nung ani elbio phai mana bagai bela bela hambai bai monjon ba hambai mai mui song bai jak sele mani o
nunglai tini dakti no maimu sang peka bai monjole kasarang ba kutru riang kut kut ku kutru kut kutro kutro riang saka dara nini para khai jaga ani para hingke duma sora do kotoro riang ani para hingke duma sora do duma sora hingke nini para ke bor kia sagari do hingke kaham no ang jaga rahul saka bai nono boy happy new year hinjaka o hinjaka kotoro riang hingke nini para ke bor kia sagado kotoro riang nunga biyo faimana bagai belai belai hambai hai da mini Nepal tila hingke ba gana sibele kotoraria hingke nung sini o dumasara bazar ko phadi phai dumasara bazar o phai hingke nung hingke sini ano nung ba ano hingke madu phai kya light don hambai bela bela hambai madu norok bai malaya balok suka khatang suka tuni seta isa madu bai malayo ba hol tamo khai tong jaka hingke khotro saka phayo jaka khotro no khotro ria no tiring phogo phai kada tiring da naika tiring da nai pheka hoko tuisa o dumasara tiring da naika khotro riang hingke madu saka pa nung bai kok saya balok khan jaka ao nung bai norok bai kok mase balok khata hingke koro sajaya balok kha hingke norok bai male balok saka ang ba asel beroko phaijak hingke ba madu hingke abono norok no jotono khatangkha hingke tini taisa norok bai kok sanai LB kata happy new year da mini norok bo happy new year madu norok no khatangkha phaya jaka khotoria nung tiring mela naijaya no Rahul saka ang kuno khaya bai ang haino tongo jaka hingke ang bo Rahul saka bai monjo saka tuda kusang mini kusango tini bai monjo tini sa tung yang ber ki kusang mani tini asiki kusang suka kusango ber ki khotoro saka hingke bai monjo saka bahai rok para o jaka paro ba kusang belai para ba kusang belai sadung tung ya tabuk bahai kaham de tong sa da mini kaham no madu hingke nungke kaham da tong sagari madu nungke kaham da tong sagari hingke bai nini para biang sa ang ponggui thangka saka Rahul hingke bai monjo saka ni yang khe salse thang Delhi ani yang khe salse thang ani yang ke salse tang Delhi jaga sini ke satung tung ya ta dara nung Nepal tila phai kada khotorori Nepal tila waisa puro thangjak Nepal tila gana o thangjata ngo khotorori nung taun baga SMS tila khaika ang thangjak waisa puro thangja do hingke tai thangjaya je waisa puro thangmani ta Nepal tila je waisa puro thangmani tai thangjaya tarin baga SMS tila khaika khotoro mai de saka sa diporo te tamang mui rok bai ang diporo asungja bai maisa ko madu hingke tabok se sino ko maimu songoi tongo hingke tabok sari ni keche ko hingke madu nungke diporo ta mui rok maisa sagari madu
Baimonjo bela bela hambai ama haken logiri tongmani bagai baimonjo norok bai malaya balo suka text khaimo chaya ne si o kokore khutorok nangkai khotorok riang nungke tabo mane tamrok khai tong mane nung pori datong mane tamrok khai tong khotorok riang nungke tabuk tamrok khai tong bela bela hambai baimonjo pa moi kisa phano rohotia o ne pogoi tongkhata pogoi pogmani bagai muirok rohonjak to hata nungbo saya hingke ba nungbo sahori hingke ba angbo pogjagoi rohorjak ta hingke nungke ta muirok bai sakhamba diforo madu hingke mini jotono happy new year ni lamsuk dita jotono happy new year jotono lamsugo hingke by bibika riganai bela bela hamba ani LB phaina bagai happy new year hingkai laidon hambai by bibika hingkai madu saka au tak ba pognai no ta pogya madu tamni bagai pongnai ba tamni bagai pongnai ba pogya by bibika bahai tong jaka by monjo happy new year by bibika jaka kaham da tong by bibika nung kaham da tong hina by bibika riganai nung tamrok khai tong kia sagadi by bibika hingke ang di phora mai sajagya ang tak se mai chai tongo ta mui bai mai chaka madu nungkhe ta muirok mai chaka madu ta mui mai chai tong tabo kaham no munai jaka khotori ang saka dara ang class 10 o pore tongo jaka kaham ke pore do khotori ang kaham ke pore di munai khotora nung kaham ke pore di hingkai by bibika nugya balokha jaka au by bibika jotan nugya balok suka hingkai by monjo saka nung by bo kok rok sajaya balokha hinsaka hingkai ফুলকপিত বা ate mosodeng si ফুলকপিত by ate mosodeng si ni se mui kaham bele alai tabuk sarini mai se ko hingke mui kisa tonita sarini mai bo se ko hingke mui kisa tonita madu nungbo khotoro sakan dara hinsaka hingkai khotora riang nungke mane norok ni achai songrok hai koijona khotora riang munai khotora bela bela hambai by monjo nung asake sapor khaimani bagai bela bela hambai by monjo mui kisa tondi madu hingke kisa nung tau mai chai tongo hingke mui rok kisa tondi tai sabo lairok rijia tong hai kisa lairok iri baidi bela bela hambai by monjo khotora riang munai nungke mairok disakha tabok tamrok khai tong tabok khotora riang munai by bibika riganai nungke tabok tamrok khai tong by bibika riganai sagadi maimrok de songka sagadi by bibika riganai ang capai jak kha ang capai jak kha moi kurikha ase moi tondi himani se sai parokha kisa pan tonya
Kaisa ni jima ase mui tondi hini saman che mui se tabo kaisa ai paika bo. Aso angni ni mui bai maisang hin tongmani. Janak Debbarma hai Jonok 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 Dema hai Happy New Year Jonok Dema engkai nung bahai tong sagadi Jonok engkai pa monju koloi le tama asuk stiker rohor kabo jaga Jonak Dema hai kaham na tong Jonak Dema sagadi bela bela hambai bai monju bai monjule maimurok se dakti songai paika bai monjule si nogale tabok se maimur songo angle nungle sase saya ke ang capai se sao ke ko kore sai si paika angkai tam rakhaini ba angkai sai si paika angkai tam rakhaini ba ulofana rohon sirita ang waisa puro nono samana ke ning pok jakata pok thang jakata kam kurui tamo khai tongna ba jagao bai monjo nong yang tabuk bahai ba nong ni o silango tabuk bahai mane tabuk bisi kudu kusang bahai tabuk nong ni yang ang mayo semui pogui naja kem mai kele nile rohor malia ta kok kore nung chai si pai khang ka tabon rohon nai ba tongga dido gisa biji tabugle borok phaika nog ganani borok kok kore bai monjo biji hingga to thangoi mana obo to joto ni biji tongo engkai joto samung tongo engkai jesuk tongmang sato asuk logri maya engkai joto ni biji tongo joto ni samung tongo engkai thangmano bai monjo olo somerok tongkai phaidi bela bela hambai bai monjo nung asuk logri tongmani bagai bela bela hambai thanda ta oroba hinjago salo thik no horo kuchango hinjaga sini yanglai salo bo ba tini marki kuchangkha tini satung tuyani bagai engkai tata bai monjo no ba engkai anni Tripura mukhang phunok na ba mukhang no phunogo engkai anni Tripura engkai nungkai boroni ongkha kya sakari engkai nini para borok kya sakari anni Tripura engkai madu dema sakai tamo ang Shillong de tamo ang Shillong de iba Kashmir o de tong ba nung bai busukle chal ba nini yang jekai ani yang bo haino ta haino omo haino ta angka anni Tripura saka ang Agartala ni angka Agartala
Agartala mane Agartala tamo pararok ta nini para mane nini para mung Agartala tamo pararok jaga mung tamo rok keha sagarita nung ke boroni sa mistar ang ke duma sorani do an Tripura ang ke duma sorani do ang ke duma sorani ge ge madus bela bela hambai Rahul saka maduri ni para biang sa saka Rahul ang ke duma sorani do an Tripura ang ke duma sorani ang ke nungkai tak rok khai tong ke saka do an Tripura ang ke nungkai tak rok khai tong ge nung tak mane tamar khai tong ta samro khai tong mane kia sai khano gadi ang ke Agartala bo jaga rok tong kia saka di ang ke nini sin muro sadi Agartala ata mel o tongo mel o tongo milot Agartala ata mel o tongo jaka oh cái ta khai taro khai tong cái nung cái taro khai tong takai ani Tripura nini para le biang sa jaka madu saka nini para le biang sa ani Tripura nung kia no laidro yang kia laidro do kesa ani Tripura nung ano laidro yang kia laidro do di kai ani Tripura nung mane ogoro hindi khana mane duma sora rok hindi khana duma sora hindi rok duma sora ta sini para hingke duma sora rok phajak doi mado nungke tireng rok da naika sakari mado tireng mela rok da naika hingke an Tripura saka thangja gia saka hingke ta khai tong nongkhai ani Tripura nungke ta khai tong saboni bo sungcha saboni no sungsa maduri saka nono nai tonggo saka bela hambai ane Tripura dung ano nai teman bagai bela hambai jung oma haikin no jung joto jung sini ni Tripura jung bai jung oma haike subala ya hingke sabu subane ba hingke norok no bela hambai maro no asiki ano logiri tongmani bagai bela hambai hingke sumai dema phaika sumai Debbarma bela hambai happy new year sumai dema hingke sumai dema nung tabuk tama kai tong ke sagadi no sungo Rahul ni saka saka sumai dema gai nini para rok borok kia sagadi nini sinamong sagadi sumai dema hingke Rahul nungke tabuk mairok de saka tabuk tama kai tong Rahul sumai dema nung tabuk tama rok kai tong nini para borok kia sagadi sumai suna saka suna sumai nung tamaro khai tong ke sagadi sumai nung tabok tamaro khai tong sagadi tabok oi dara injike samit Tripura phaika oi dara oi samit happy new year samit gai nung tabok tamaro khai tong sagadi samit dara mini sari gole tamo muirok song naisa hingke tabok sariyong tongodo baja khaijak hingke tei phantok mulai
Ani para Komalgat se Maduri Saka Rahul Sumai Sumai ini para kabar kaya sade Sumai Samit Tiripara Sakan Happy New Year 2025 din saka Aho saka Madu Sumai ini para kabar kaya saka den kai Ani Tiripura kabar tangka ani Tiripura nungkai madi saka Ani ke Udaipur che Rahul saka Madu Ongkai saka ani Tripura saka nung tamoro kaisa Mister ang kono kaya ani Tripura hai no nogota nogo kono kaya mane por dia kono kaya kaya ani Tripura nungke tabok tamoro kai tong mai de saka ani Tripura angkai sakar Rahul saka ang tabok mai saya atawo se sanai sanai saka Samit saka tini se online payo dara samin muna yang paja balo suka tini se payo madu saka angle sapai cara hol mai madu lai tini dia sing dak te mai se peka madu tini ke tau ne baga sing dak te mai saka tini ke bui mai se sin tini dak te sai peka bo hinge madu hinge saya ko nungke saka da saka ang bu saya ko ani Tripura mo mai saya ko ngai tak si sino ko mai mi songando ani Tripura nini Facebook ko nini mong tamo nini Facebook ko nini mong tamo rosa saka sumai saka dara tamo sumai munayang hain tongo madu saka Rahul nung tani salia sa atawo rogo mai sanai hinoi muirok kisa naising mangkamong ta jaga samit saka ani bihik se ano recharge kai rio dara ba nini le ngai kopal le kaham se ngai ani bihik se ano recharge kai rio ngai nini kopal kaham se samin munai nini bihik se nono recharge kai rio ngai ba nini kopal kaham ya riba Rahul saka tamo mui bai mai saka sa maduri saka di phoro mai sa jagya keba damin di phoro mai sa jagya bagai dakti saka ta sumai saka saka sumai nini para borok ya saka do sumai nini para borok ya saka sumai munai ani Tripura saka ongko nung bai kok sai ongko nung bai kok sai saka surangka ongko nung bai kok saka surangka nung tani bagai SMS dilakha ka ani Tripura nung tani bagai SMS dilakha ka mistake phungkok koroi full copied by ate mosodeng se moi rok hanya mase nungke Rahul tamo moi rok songka san saka maduri ongka samin munai saka ani bihing ni babu anmi se hinke ba dara ba omno ta nini omno sauta ang nini kupal kaham ni bagai disas rok khairi utano no ani Tripura saka ang nokhot sinai Mr. nongbai kok sai saka surangka hambai bela bela hambai ani Tripura anggai nong ani LB appointment bagai bela hambai anggai nong ulo somerok mangkha anggai ani LB aro baisa phaidi angkai angbo nongbai kok masai onek buka sarangka ani Tripura angkai bela hambai nung somerok mangkha angkai ulo aro baisa phaidi ani Tripura angkai angbo nokbai kok sai no buka sarangka nokbai kok masagoi
ga ani le buruy kuruy ba ano ani le buruy kuruy ba ano recharge khai rinai bo kuruy dukhu nango haino ta rahul ani bo koyek din recharge khai rinai kwrui haino ma tongkha kaisa kebo recharge khai rinai kwrui haino ma tongkha madu saka sabo no hin rahul ano de sung Facebook mung tamo hinoi ani Tripura saka rahul ta wanadi ang bo single no jaka dara dara ang hot dara ang bun hamjagya dara ang bono hamjagya jaka hamja tamni bagai hamjaya sa munai aho hai rok ta sadi ta bukha rok khamu ta jagra hol saka sini nogo tabuk ফুলকপি সংনা nayo ta jaka Engkai oni Tripura nung ta ma thangchinai dai engkai ulo somro mangka ka waisa ani LB phaidi hinsaka madu tamoni bukha rok khamna nai sata Kanti saka rahul Samit saka dara ani bihing naithokya phan bukha kahamche buha kaham no hamo munai buha kaham no hamo sanja kaham by bindi happy new year nona lamsogo by bindi kai by bindi bela bela hambai by bindi sanja kaham happy new year by bindi jotono ta khuk song no mini tamo khe tongsa haini tongo by bindi norok by malaya balok suka by bindi kaham na tongsa gadi nono bo happy new year hinsaka by bindi pa da mini Tripura rok by khe Tripura kok sauta hinsaka pa da mini Tripura rok by khe Tripura kok sauta ngay no Tripura dema by khe dema kok masauta ang ba nini live phayo le mia bo aw phayo by min phayo mia phaijak na kobai ang pogoi se no pogoi se sajak do by bindi ang pogoi sajak mistake ongkha by bindi mia go nono phaiman nongjak and the whole saka nono sungo maduri nini Facebook go nini mong tamorok sungota by bindi saka maduri sis kaham de by bindi saka rahul sanja kaham maduri de mano rijak rahul maduni Facebook maduri hinto rijak nini photo bo rijak ya nono bahake omo maduri hinai sini manai ba madu tamo hinsaka kaham no pa by bindi ana muitu tongo hai de nong ana angle mai se sana nayo tongka ba by bindi ta mu mai sa nai ka by bindi nolai daktoi mai mu songai pe khana by bindi la by bindi daktoi mai mu songai pe khana
Muito tongo madu insaka. Au amole thik no insaka. Bai binde ta mui rok bai asung dakti maisa naikha tinile dara kaham de tong kaham no munai samit lahol ang TV nayu tongo insaka. Bai binde nungke ta mui rok songkasa nogo ta mui rok songka. Ang wak bakhan songo mini pa nungse gorom tongmuli. Bai binde lo gorom tongo. Nungmui songmarok thokona. Bai rahul saka bai bindi tama moi songsan saka bai bindi pa asuk dakti da bai bindi saka asuk dakti da ne koboi no mini ang wak bahan no songo i koboi no hineni songo tang bo bai bindi ang bo koboi no hinena songo ta si nogo bo tabok se maime songo yako madu saka oi bai tamo nung tak elbirok khaya sa saka madu ang LB khaya balok khale bai bindi tangoi LB rok khaidia bai bindi tabo khai tangoi LB rok khaidia waisa wuisu khayo ang LB rok saka bai bindi anele Google Pay ni bagai apply makhaya ko mane tai tongfo Google Pay ni bagai apply makhaina ni kusang go hinoi khaya madu bai bindi nini mane nini dollar rok bo sokong khatabok mane dollar rok baria da mane 10 dollar rok kakhangke ojangke dollar kisa bari nanan da do tama baria ke sagadi dollar ongya khode 10 dollar kaya kho bai bindi obono jotoni sapon nangai tongkhang tabo kisa tai kisani bagoi kaya into hata obono kaya ni bagono ang apply makhayo kota omono tak tani khai yasa nungle sukang daily no khayo kheba on saka bai bindi bai kusango khenta sumoi khai ita albim menjaga angkai bai thangsa channel hello bathangsa channel happy new year bathangsa channel anel be phanam bagai bela hambai bathangsa channel nukta ukta mukhai tongsaka di angkai ha ken khenta ha khenta kuroin saka ha ni menika rahul saka thui khai che LB khaina phong bai bindi ang thui ke che LB khaina phong bai bindi saka rahul munai thuian saka bai bindi ang thuia rahul ang thuia bai bindi nini dollar busonga sagadi angkai 10 dollar kaha angke ojang kisa dollar rok kisa dori do kia sagadi angkai madu saka ha thui kya
Kentar kurui ke horom bahai ke thusa nung kuchang ya de bai nung wana khata madu saka bai bindi boy supa cek rudo horkai kurui boy supa cek hotmai kurui de mini nono kurui bai bindi o supa cek rikhangke kisa dakti kau no bai bindi o supa cek rikhangke dakti kau ongga amsri ang sungrok dara amsri ang sungrok ke borok ke super cek mana ke ba borok ke dakti ongga Google Pin mana pe kata engka ang gai super cek bu maya ke ba omne ba kisa let on to ta ta bu dollar kaya on to ta dollar kisa kisa sebari ke ba da hol ni kok le mar ong khata ta ma borok thui ke de live khai bo bai bindi saka ombo ni bagui no ta jaga bai bindi saka o jaga dahul saka bai bindi no ang Facebook khai khai bai tes khai bai bindi jaga ang Facebook go hab jagya ra phone jaga madu saka bai rijai man mani tamosa bai bujiata bai rijai rijai mane tamosa bai bujiata rijai bujia de nung red color rijai bujia de nung red color rijai ang se thuinani bai bindi ang se thuinani bai bindi oi da mini rijai mane tamosa rijai mane o ngota o kusak khiai o kusak khi tongyan diba omta bela ta khai tok da ngo darak Tripura kai nonoi nung khai tak ta khai tong mai di saka nonoi nung khai tak nonoi ngai nung khai tak ta khai tong mai di saka sakadi nung ani LBO phai mana pagoi bela hambai nonoi nung tak ta khai tong sakadi ha rijai bujia hai de ngai maduri nini Facebook nini pik dujak da madu rijai ong do madu rijai ngai kusak ta kusak ha mini bai bindi mini kisa kaham sai khuna rodi madu no saka ngai bai bindi munika ngai tama kusak ke thui kha ang Rafal saka rujai mane Rafal saka rujai mane tok bukur rujai mane tok bukur no ini saka bai bini saka madu no le bai bini saka ter kalari cha gemaru saka sadi tamo ini saka bai bini munika madu no le sadi tamo sadi ke tamo ngo nung ya diba মানে হৰৰ লগত মানে নগ বাজারক নুয়া দিবা বাজারক ভালো ভালো পেলে হব মানে কুচাকটা মানে কুচাকি রাজারটা থিনাই মা মনি মানে
Bai bindi kisa sagari kisa sawai bujiri kadi. Tuika ang bujiga tak phano. Bai bindi murika hane Rakesh paika sanjaka hamdol Rakesh dol bela bela hambai Rakesh dol nungbai malaya balosuka Rakesh dol nung tabok tamakai tongkia sagari Happy New Year Rakesh nungmai disaka sagari emene mado sinia kai tamo tamo khulai tong dol haini tongo dol Rakesh dol nungkai tabok tamakai tong nonoi nungkai tang mai disaka sagari nonoi nung ane LB paimana bela bela hambai kaijak puro oma babu song horo rijai no mado ongotra obo rijai ta mana rijai obo ongota rijai ongota mane noro hingke to kaijak puro rohonna noro hingke to kaijak puro rohonna obo mane rijai ong yadiba mane kuchak ki tong yadiba kuchak ki chung obo kisa raja yadiba raja ki obo chung yadiba chumui thuyadiba o bajarogo obo haino phalbelai bajarogo hingkai chung nogorogo agirogo hingke chung rijai rokno chumo hingke tabo hingke chung besebat rijai rokno chumjakya use khaijakya tamo bajaro ba kubang mano tongo ta kuchak ba tamo bajaro ba kubang mano tongo ta kuchak ba kaham ke sai khuna rodi minimum hingke hani hingke baimini moनसे ko tamo raja mini आं थांखा बाय बिन्दिन जागा नोंथांसोना राहुल बेला बेला हामबाय रिजाय अदिबा रिजाय हिंदबा अंग बाय बिन्दिन नुन किजा साइ बुजि रिसिलि तामुनि राहुल टंगारा दिता जागा मादु थुइनाय का आं जागा बाय बिन्दि राहुल थांया आंनि जागा बाय बिन्दि थुइनाय का आं बाय बिन्दि राहुल थांया जागा बाय बिन्दि नरो कायजा फरोगो निना आमा संगंगो माने रिजाय रok do roholka o rijai no ongo agi rogo hingkai rijai no chung bisibar use khaijago do hingkai tabo hingkai chung rijai rok no chung use khaijikya tabo hingkai rijai rok no asuk use khaijikya ta bui borok agi rogo hingkai bisibar chung rijai rok no papai sumjago anai no hingkai nung ta mirok mai saka hingkai ta rokhai ta mirok mai saka sagadi mai songka sagadi no rijai hingke red color hingkai tamo red krak red tarak tamo red tarak no de hin roja red tarak no hiya tamo red tarak no de hin roja nongo red tarak no hiya abo tabo hingke asuk bui use khaijak tamoni bagui asuk khainai borok khayo do khainai borok khayo hingke kaisa kuisu khaya hingkai omo kisa kuchak khiyai mane omo mane kuchak khiyai rajata mane raja khiyai kisa ongota mane dakdaki subjakta mane kuchak khiyai mane raja khiyai o tusok bonai haisika o tolani tusok bonai haikiyai raja khiyai mane dak khiyai subjakta abo
Nakai kaijak puro horo anon jaka kaijak puro horo anon jaka tabuk tabuk no horo omo omo ni niyum che tongo ma horo obo omo no norong ni to obo niyum tongo no bai bindi norong ni to obo niyum tongo kai nung si ano kiat kaya hin kai nini Facebook ni pik datong hinoi sama se nung saya kai saka madu saka tamo rija laijak na ni si nang nai bole thui ka ang rijak ditarak ya ditarak ya saka bai binti nung tini LB khai kopi tok tui baja gai nono ingke nung ta mana gam kurung di tong sagade gam kurung do ingke tabok taro khai tong nonoi ingke MB kure rahol jaga madu saka ihi ani pik rijak ya do tal bai ingke bo phupang si rijak bufang si rijak tal bai bufang si rijak bai bin thang chanai thui kyang thui kyang lep no hino au jaga kaham tonggo mini jaga kaham tong mini jaga no no ingke mairok di jaga ta kaham kaham tonggo mini no no mai di jaga sagade mai di jaga sagade Facebook go omo tui khai di mong sui maduri Facebook go omo tui khai di mong sui maduri madu saka net sulu korio da mini net sulu korio da mini net sulu khai no net kisa sulu khai ta office ni call phayu ke ba net sulu khai ta office ni call phai tong khang ke ba tabung net damang kha nai net damang kha tabung net damang kha tabu comment khai de net damang kha saka tune asake kujang khano madu tuni satung tungya ke tuni asake kujang suka tuni satung tungya ke ba saka madu
Bela bela ke hambai maro maduna nunga ke logiri tongmani babai. Ta mo pisa da mini beng ni de hai no bo hai no call phayo bo ngon di do mane tai kaisa jio sim recharge khaije kya anga bo hai no call phayo recharge khaije na bagai hai no office jio office ni call phayo kujang kha no belai tini de tini market kujang kha engkai miyago kisa pukuro kisa romani se pura kulisuka asike kujang mani asike kujang mani kulisuka kisa romani se pukuro asike kulisuko market kujang kha maduri ani ano Facebook ani mung khai ke Debbarma hinoi naidi maduri ani Facebook ani mung khai ke Debbarma hinoi naidi insaka koita koita o maisana sa LB Malik koita o maisana sa LB Malik tai ang सातता रग माइजानाय सातता साराय सातता रग माइजानाय साराय सातता ओंखाय साराय सातता रग माइजानाय आं देरहाय मा हायसिन जागा देरमा हायसिन साको ओंखाय राहुल नंखे कयता रग माइजानाय सा राहुल नंखे कयता रग माइजानाय ओंखाय sayot Debbarma sayot jamatia sayot jamatia dara kaham no monai kaham no sayot jamatia ang kaham no oंखाय sayot jamatia nungke kaham da happy new year oंखाय nona lamsugo sayot jamatia oंखाय nungani LB phaimra bel bela hamba oंखाय sayot jamatia nungke tabuk tamrok khai tongkhe sagadi mairok di chaka sagadi sayot ang suiket se suyo Debbarma soike se suyo ang soike se suyo Debbarma ang soike se suyo Debbarma da mini nungle da mini nungle mai ok khata mar ong da mini nungle mar ong khata net maya ongma net maya ongma le khuna besar o thangui se lap ma khai siyo thuika da mini nungle mar ong khata net maya ongma le kuna besero thangui se lap ma khai siyo thuika ang saka insaka madu oंखाय
Atao mai sanai saka rahol kai madu saka pa tamo rahol tayem tebil khayo diler khai tebil khayoi diler khai chas nung saka kai soyot jomatia saka dara kaham no dara nonobo tongthok bisi kutalni ani bukha bai lamsukma tei khakchangma lafaro dara belai kheno dara chung tabuk mai chaya kho dosta rok kau mai chanani gai soyot jomatia gai nungke ni nogata murok songka hingke angbo maisaya kho sayot jamate angbo maisaya kho hingke tabuk sinogo tabuk maimilai songai paijak maisaya kho hingke angbo sata ata rok maisanai sata ata rok maisana angbo hingke sayot jamatia nini para borok keha sari sayot jamatia madu saka sori rahul de hinmani si sori rahul de hinmani si dilet taipi ongoi thangka dilet taipi ongoi thangka hingke sayot jamatia munai hingke nini para rok borok keha sagadi sumai saka dileted mai khachang dileted mai chasang saka sayot jamatia saka dara mai songjagia kho ani kami da telamura kunja kunja mura kami telamura kunja mura kami norto hor kuchang mai mi chao no hingke chao no ebone maimurok noro hingke maimurok ongorok songna no mane atta noita rogo maimui songna na sayot maduri nini facebook o ang tai karoi mangya no maduri nini facebook o ang tai kariui mangya no kunjo mura sidara kunjo mura sidara bujikha sumai mar ongkha tamo dilet mai chasang dilet mai chasang sayot jamatia tinta tiring rok danakha sayot jamatia munai tiring rok danakha nini facebook le tamo mungsa tei tamo pik rijak sanung chaka maru sayot munai nungke tabok tamrok khai tongnogo tamrok khai tongnogo tabok sayot dara nini kamile boro dara kucanggo ang tiring rok naitjagia dara hinsako hingke munai ani para hingke dumasara hokutisa dumasara ini khunana bole sayot nung dumasara ini khunana bole dumasara rogo phaijak da oi puja ei
Nukte khaina hinui asam mase sele mani inke ba khajagya. Ang tak te do rijak ama ani Facebook o rijak ani pik no rijak nijini kosom tunjak ang thangka maduri oke nini mung LBO rijak amono soyot saka dara biang thangka hinom ang chai sanggo kisa porosa chai tongo nge do ang bagai net mayo tongha kita bang phaika chai sing porosa ma mutai porosa chai tongo nge ba tabung nge ang phaika taisa norobai kok sawi unek buka surangka kai tabung nge ang porosa chagui phaimani taisa kisa porosa chai tongha nge ba kisa net rok mayo tongha nge tabo comment khai di soyot soyot jamatia dara biang thangka hinok tabo phaika taisingo kisa porosa chai tongha nge ba comment khai di tabo nini mung LBO rijak kamono na anja Oma mày ơi bỏ cho xe đi phong bỏ sát chào phải giờ này phong chào phải giờ này phong comment khai đi tao là phải cả comment khai đi munai sayot nung tong hada comment khai đi cái madun nung tong hang cái comment khai đi tại sao cái yang kisau yang thang với tong hang cái kisa net suru ông với tong hang cái nó đâu có sao lại mấy anh đó tao bằng cái phải cả comment khai tao bốc sẽ hai nó tong á sẽ liều cái bà bị cái lên nó đâu có kisa mới sẽ lại Kokborok salai mano ke ba kisa lai bukharok sarango ke ba Kokborok salai mano comment khai de ngai nongi comment phaya no ha comment khai de kisa ni yang net flu khai do sayot dara o manso ba pusa si baroya na bula munai omo onke ongo si do mane baroya do mane ongo mai mai kutal man mani mai kutal man mani loki pujaro riuta wah ketok khayo mai kutal mai de ba angke oboni loki puja riu oi rahul thuika ang niji nga jinji oi rahul thuika ang jinji kosom ginji oi rahul thuika ang genji kosom chumjak ba kubangma no tongo ta nung bara ridi dara omales Debbarma saka
नों नों बारा रिदि दाना ओमफ्राय सायाव बेले बेले हामबाय अमालेस नों ताबक तामाखाय दं ओमफ्राय गाहामना दं हागारि हेपि निउ इयार अमालेस बेले बेले हामबाय ओमफ्राय पुसि ताल बा पुसनि ताल बा केबनि posa barok ba nugya bola ahai phano sini yang le balagya dara o sini angkai tabau agio mane mai manfro rijegya angkai tabau ri uta sini yang musai tongo happy new year ba musadi mai de chaka males mai de chaka sagadi maduri ang nono test khai kha facebook to injaga facebook to test khai ga injaga maduri ang nono test khai kha facebook to injaga mai mai kuru jak ang mai kuru jok mai kuru jak ang mai kuru jak ang injaga da madu sak tamo ke devan ma de nini facebook mo sayot jamte saka ahai phano tabuk mai kutal man phano posa baragya dara ang kok samani sajagya rok geta ong jadi hambai dara khulumka sajagya ongya to eh, ke devan ma no jaga ke devan ma no jaga sajagya ongya do sayot sayon nungke mana pori datong tabok mana pori datong mana tamro khai tongke sari sayo sajagya ong ke tamo khulumna nang o haide o to bono ke da mini tata to bono ke da mini tata nungthangsinai madu nungthangsinai da dara pori o tongkho tabok pas phai semester phai semester ota phai semester ota saka nakha da maduri anipi nokha da madur anipi saka gaya ani tripura phaikya haikya ang mister gai bela bela hambai mister onni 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 tripura mister onni tripura nono bo
Engkay tamo college o pori sa sayon jaga engkay engkay ani Tripura bela bela hambai nung taisa nor phaimani bagoi tamo khai tong engkay aino tongo engkay ani Tripura nung maidi sagai phai di saka nung tak mane mairok di sagai phai mane sagari mairok di sagai phai mairok di sai phai nung anor arbai sa phain bagai mai saya khon jago mane ta muirok songka ni nogo ani Tripura ta muirok songka sagadi ta muirok songka tabok engkay ta muirok songka engkay sagadi ani Tripura sayot saka teramura teramura khachion mongol college teramura mongol khachi mongol teramura khachi mongol college ota gano ma pore jao rang kwrwi hinkhe ba chicken songo nung de song ani Tripura nung de song nung de song mane nung de maimirok song hino he mom se songo ang mo mai saya ko sino ko mai rok la chen pijak mai saya ko gaya nok bai kokborok sai tong mano hinai kesa kok sai tong mani gai nok thangka angkai ang bo ton nai gai nok tong sai kok sai tong mani hin tong mani hinsaka gai nok tong sai kok sai tong nai gai nok thangka angkai ang bo ton sinai gai nok tong sa kok sai tong nai gai sayot jom dia sakandara nung job roga khulai tong gai munai saya ang job khulaya job rok khulaya ani Tripura saka buri rok da tong sa nini kwrwi ani Tripura buri rok da tong sa kwrwi tabo hai se single si tabo hain tongo huno hunau tamosikya hunau de tong sa sayot ang bo phai semes pori tongo hunut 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 nut hunut de tong sa sayot ang bo phai semester pori tongo gai ani Tripura saka hinsaka koita rok mai sana ani Tripura no koita rok mai sana salai ani Tripura no koita rok mai sa khorni koita rok mai sa deni norok tongsa haina bekhai tongnai hingke norok thangka hingke amgo tonnai tabuk chaya horo chanai 10 ta PM rogo tabuk chaya horo chanai 10 ta PM rogo hinjaka chamano emane hor kachang emane chamano
hor kajang kajang ai samano takwa horoba kuno kam korai korai hor kuno kam khaijano korai ai hor kajang kajang samano hingkai sala rogo hingkai je kam rok samung rok tong hingkai daktui masago hingkai tano ton jate dosta rok no maisago tano ton jate dosta rok no maisago amo maisayako tabo kisa bang wak wal ibang ibang ba wal khaina bin tabo kisa iben wal khaigana tabo kisa iben iben desi tamas tabo kisa iben wal khaigana ani SMS ani porimani kisa mistake wrong hai kisa nakandi sorry wak sorry wak sinsaga wak ani bo porimar rok bul tong hangke kisa nakandi to kol khaido kuno ongya sumai dema kol khaido sabano kol khaidon saka sumai kuno ongya saka ani Tripura dahol saka mista nung koita jora tongnai sa LBO mane je borok koroi hingke tonnai borok tongkha hingke tongnai ta tabo bui thangbai ka hingke tabuk no tonnai hingke bui tongkha hingke tongnai hingke bui tabuk thangkha tabuk no tonnai tabuk bui tongkha ba kisa kok sai tongo ta borok koroi hingke tongnai ta borok tongsak haino kok sai tongkha ta madhurini pek tamo ruya sa madhu borok thangkasi do madhu nungtangoi pek riya sa bo pek riya dara saka sumai nungke mai saka sumai monai mai saka dahol saka madhuri nini pek tamo riya sa tangai pek riya sida bo hingkai ani Tripura comment khaigadi gai nongni asai songrokai koijona ani Tripura kuno bono kisa nai muchuk bono kisa nainani muchuk ta madhuri no omono ta bo pek bo riya hingke ba pek bo riya hingke ba bo pek ri hingke sarita bono madhu nung tongkha hingke comment khaigadi nai tongkha hingke sayot jamatia saka dara kubuni dophani live ole belai kubang khaio pia sini dophani live ole tamoni haya juda ang belai no jolio dara haino ta mane tabok sana thangka hingke baire ni do hasani bui ni borok baire ni borok boro LB khaike hingke to pura sapor khainai sima kwrwi pura hopong sapong pura horo rogo thuya siro horo rogo LB pura holangke LB khai tongmani holangke no LB khaimani nai tongo pura sapor khaio marke sapor khaile ai burung sapor khaile hingke burung je mansak chobago do
Cái sini bo chubana hingke chubago gai sini hingke asuk borok pheta sini borok elbi thengka hingke asuk borok pheta gai bongni hingke pura 1k 2k 3k ma haike bui sabu khaibe bongni oboni bagai no bongni hingke kisa kusugo kai thangota ultat sistat te ang te title baradat little dit ultar sistat te ang te little baradat ani dongpung suka dokpung ani ani dokpung suka jaka sini dofa by dofa hingke te chubalaya ang belai no wana go hainta ongo munai jong sini Tiprasa bai sini Tiprasa hingke sini bukung bara bai sini bukung bara jong chuba hingke ba sabo chuba nai ba hayadi ba hingke chung bai chung se na sili layo chung bai chung se kok sawi kok melaya hingke chung bai chung se mukhang nailai maya chung bai chung se kok sai bo kok sai melaya hingke ba jong ba hingke kusu kai manai hino hingke bongni borok hingke pura chuba layo asike chuba layo hamjamung tongo hingke sini borok hingke hamjamung asuk kaisa se mukhang rok nailai maya kaisa se himjakhai ma kaisa borok guri borok no chubagoi tongkha hingke obono boma haike muthang manai ma hai rok se hinja salai tongo kaisa borok chubai tongkha hingke bono se hinja sanai hingke bahaike chung kuchu kai manai ba omono chung pura chung hamjamung se tongna nango oni bagai chung kuchu kai maya do hingke bongni hingke pura bongni naidi kaisa borok elbi khaika hingke borok bangmani asuk borok bangmani pura chubago asuk chubago hingke obono chung sini Tiprasa chung chubaya hingke to sabo chubanai ba tabuk bo sini Tiprasa se chubago do hingke chungno bairani borok to chubaya chungno bairani borok je hindi sanai rok to borok to chungno jibono phano chubaya do borok sini video dakhaibo sini video no borok kok bubujiya naibo naya hingke chung sini Tiprasa se chungse kok bujilayo chungse chubalai nango do obono chung bai chungse joto hamjamung tongna nango hingke borok hingke omo haike chubalayo bongni borok hingke sini borok bo chubago o baksa busu borok chubaya borok no se sao sini borok bo baksa busu chubanai chubago hingke chubaya omo haita obono sana thangniya comment khaibai de comment khaibai de takhorok sini dofa by dofa hingke te chubalaya ang belai no wana wo jaka hello ani Tripura thanung thangkada ta tongkho hingke comment khaigadi ani kok samarok jaya tongkha anakan baidi